Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Bronghang aphan aphar lokacha Jor Kumar Aprang silang ikha lapen chini ikha Bangsoram kepan lapen te bangso lang roy Adim laki lang kaijam mijung langso lang etso hawar Laki rit kepan kali lapen te lang roy kali Kitang te aringwer lapen te kijuna lang kawiajok lang bialong lang kecusok dam mati kijuna lang kecusok dam adi Laki kontraktor mohon tusuke klaim asai kat sa koi kipi Laki ringwer kitang te ang theglo rap chin ikha Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Bronghang kening jeke mijung disa langkaijan lang etsuara tumapan ke kijun alang kelong berjia pan nang pipo pu kacecak atengpen kumparo sharing der Dr. Tuliram Bronghang hinpen langkaijan arat lang etsuara tumapan pipa jeldo Sita CM Dr. Tuliram Bronghang aphan aphalo kachojorason mandet Kedam tangani newspaper news channel along Mistri Amen Ali ka ningjeke ke tang aphai ke ongsi ke ong lupusi alang lihin pen ningje pon stame non ke theklong ke tang te aphai ong munak kichok che kumar kopia por lo tang te det lake arjume me alam kichok che ki contractor mohon tuso Katsa akoy kipi CM Dr. Tuliram Bronghang nang lipilo mathaji kontraktor mohon tu sofan ke patang tuje phanang li saing kung dengjima ake hai tu so sangho nang li hada arara tom phan kachong thui binong loma kilu ke lom der la pende ka jinso memi arata tuma phan aphalu pachong ko nakpoma Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Bronghang nang lipilo ake hai tuso sang hopan kamat haji ke patang tiadim patang hujima padal depinpen kijuna lang ke long jiaphan mate ringwer ke patang dab jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Bronghang aphan mijung la pente lang kaijan lang etso aradatum pendang lok Karbi Anglong Peripheral Social Security Association hampang asong tung CM Dr. Tuliram Bronghang aphan tuning report pado News Desk report News 24 Karbi Anglong